Национ чиныгдоны схорзӕх кодтой тест ӕркасты хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уыдоны. Онлайн-тесты хъуыд алыхуызон фӕрстытӕн дзуӕппытӕ раттын ӕмӕ афтӕмӕй райсын 100 баллы онг. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕнтыстджын бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уыцы фыццаг 1000 адӕймаджы райсдзысты риуылдаргӕ нысантӕ ӕдамгъӕ, зӕгъгӕ. Сызгъӕрин, ӕвзист ӕмӕ бронзӕ хуызы. Уымӕй уӕлдай ма бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Хӕрзиуджытӕй абон схорзӕх кодта нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Бӕгъиаты Алан. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, мадзал ныр цалдӕр азы дӕргъы кӕй расидт ӕхсӕнадон иугонд Ирон Федераци, йӕ сӕргъы Цгъойты Тамерлан, афтӕмӕй. Йӕ сӕйраг нысан ирон ӕвзаг парахат кӕнын. Фӕрстытыл бакусынц зындгонд филологтӕ, ацы аз сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой 5000-мӕ ввахс адӕймаджы. Тынг бирӕ адӕм, ирон адӕм, стӕй ирон ӕвзаг чи зоны, уыцы адӕм архайдтой уыцы тесты фӕсарӕнтӕй. Мӕн ӕмӕ ирон диаспора, ирон адӕмы ӕхсӕнадтӕ ис алкӕмдӕр. Ӕмӕ абон интернеты руаджы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ахӕм хъуыддаг фӕзынди, кӕцыйы руаджы ис уыцы тест скӕнын дард бӕстӕты. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы тест у егъау ахъаз ирон ӕвзаг парахат кӕнынӕн. Фӕрстытӕ уыдысты тынг цымыдисаг, алыхуызон ӕмвӕзады. Куыд хуымӕтӕгтӕ, афтӕ дзы зындӕрӕй-зындӕрдӕр кодтой. Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕмхуызӕттӕ дзы нӕ уыдысты, иууылдӕр уыдысты алыхуызӕттӕ, уый дӕр ахсджиаг у мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ацы мадзал чи бацӕттӕ кодта, зӕрдиагӕй йыл бакуыстой, бӕрӕг у, ӕмӕ фылдӕр сын бантысӕд.